الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه: فافهم الفرق بين القسمين. Pahami olehmu benar-benar akan perbedaan mana karamat, mana istidraj. ومن هنا قد تحير الناس في شأن هؤلاء الذين تظهر منهم الكشوف وهم غير ملتزمين لقواعد الدين. Dari karena kalau kada paham perbedaan mana istidraj, mana karamat, kadang-kadang bingung orang awam pada keadaan mereka-mereka yang zahir dari mereka itu kasyaf, bisa melihat dan menembus alam gaib. وهم غير ملتزمين لقواعد الدين, padahal mereka sama sekali tidak pernah melazimi akan aturan-aturan agama. كالصلاة ونحوها, mereka tidak pernah salat, mereka tidak pernah puasa, mereka tidak pernah beribadat, tapi diberi kasyaf. Oleh karena itu, pahamilah benar-benar mana karamat, mana istidraj. ثم بين نفع الله به طوائف المغترين بالخوارق التي تشبه الكرامات. Kemudian pengarang kitab ini menjelaskan akan kelompok orang yang tertipu mereka itu dengan perkara menyalahi adat yang hampir menyamai dengan karamat. Beliau menjelaskan bahwa وحقق, dan beliau memberikan sesuatu yang nyata, yang pasti, yang dalilnya kuat, أن الكرامة, bahwa sebenar-benarnya karamat, إنما تظهر, hanya saja akan zahir dan dinamakan karamat, على يد المستقيم, atas orang yang menuruti akan aturan agama. Tauhidnya Ahlus Sunnah wal Jamaah, fikihnya Ahlus Sunnah wal Jamaah, tasawufnya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Diberi perkara menyalahi adat, namanya karamat. Apabila tauhidnya bukan Ahlus Sunnah, tasawufnya bukan Ahlus Sunnah, fikihnya bukan Ahlus Sunnah, maka perkara yang menyalahi adat namanya bukan karamat. Bisa jadi namanya adalah istidraj. Seperti yang diberikan oleh Allah kepada iblis, syaitan. Itu di antaranya iblis itu pememanjangnya umur, lawan kada suah rengkot, kada suah garing. Kelebihan dari Banjar ke Irak, ke Iran, ke Mekah, ke Madinah, ke Indonesia lagi balik, dalam hitungan sekejap mata dia bisa. Kelebihan. Tapi iblis tidak benar, tidak menuruti Allah Ta'ala. Berarti kelebihan yang dia miliki itu bukanlah karomat. Kelebihan yang dia miliki itu namanya adalah istidraj. Nah, jadi hati-hati. Kalau ada orang nang pina baisi kelebihan, dilihat dulu. Karena tipuan-tipuan di akhir zaman sangat amat banyak. Oleh karena itu kita harus mengenal dulu mana bujur, mana salah. Sudah beberapa minggu yang dahulu kita memberikan, menyampaikan dasar-dasar untuk menimbang dan mengetahui mana bujur, mana salah. Cari dulu bujur lawan salahnya. Ahlus sunnah wal jamaah cinta ulama. Ahlus sunnah wal jamaah memegang ulama. Ahlus sunnah wal jamaah menuruti akan ulama. Dari karena itu, mereka telah membimbing dan memberikan kepada kita kitab-kitab yang mu'tamad dan mu'tabar, yang bisa dipercaya dan diperpegangi. Tauhidnya ada kitabnya, fikihnya ada kitabnya, tasawufnya ada kitabnya. Di antaranya fikih, seperti yang ada di daerah kita ini, kitab yang dikarang oleh ulama besar Kalimantan Selatan, Datu Kelampayan Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah, bernama Sabilal Muhtadin. Kitab yang sangat amat luar biasa luas dan banyak ilmunya. Itu kitab yang benar. Banyak lagi kitab-kitab fikih dan cara-cara mengeluarkan fatwa diatur oleh ulama, kada sembarangan. Hingga dulu orang yang bergelar mufti itu alimnya luar biasa, menguasai ilmu, hafal beberapa kitab, paham beberapa ilmu, mencakup segala permasalahan. Bahkan kadang-kadang kehebatan seorang mufti menguasai empat madhab. Allahu Akbar. Itu fikih. Tauhidnya yang seperti Melayu karangan Sayyid Uthman Batawi yang dinamai dengan kitab Sifat 20. Yang seperti itu. Itu tauhid. Hah? Dan kitab itu dikarang oleh beliau bukan hanya sifat 20-nya, tapi akhlak-akhlaknya. Jadi akidah dan akhlak. Kada sekedar akidah, tapi juga beserta dengan akhlaknya. Tauhid. Tasawuf yang masyhur di kalangan kita, yang dikarang oleh kawannya Datu Kelampayan, yaitu Syekh Abdus Somad Palembang, yang masyhur dikenal dengan Hidayatus Salikin. Kitab-kitab seperti itu pegangannya ahlus sunnah. Kenapa jadi mereka memegang kitab? Kada memegang Quran, kada memegang hadis, karena mereka satu sadar ilmu yang mereka miliki tidak sebanding dengan ilmu ulama orang bahari. Ada tawaduk di dalam hati. Toh yang dibaca kitabnya juga benar. Kenapa harus meluncati dari mereka? Kenapa harus melangkahi mereka? Toh kalau kita ngambil dari Quran, toh kalau kita ngambil dari hadis, pahamannya juga begitu. Seorang yang beradab dan beretika akan menghargai akan ulama yang telah lalu, nang tadahulu. Satu, mereka punya penghargaan, menghargai. Wajar. Sehebat apapun kita, kita harus menghargai gurunya kita. Itu logika. Sepintar apapun kita, seorang yang berakhlak akan menghargai gurunya kita. Bujur kah? Itu kalo etika, itu kalo akhlak, ya kan? Kaya apa aja kita nih, pintar kaya apa aja, kada kawa nang ngaran adab harus menghargai guru, kan kaya itu kalo. Bahkan kadang-kadang bisa aja talabih murid, guru napas manggah mengaji Quran. Ada murid, oh, napasnya Wadduha lawan Alam Nasrah sakali hinak. Taharat murid padahal. Artinya napas tu tapanjang murid, tapi status murid yang benar berakhlak akan menghargai guru. Tidak ada di hati kecilnya bahwa dia lebih hebat dari guru. Tidak ada di akal, di pikirannya bahwa dia lebih mulia dari gurunya. Padahal kasihan gurunya nih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Pina kasihan. Kada kawa lagi bila menyambung bismillah mati. Kada kawa. Bismillahirrahmanirrahim. Pina kasihan. Itu gin lawas dulu. Kaya dihaga hantu. Sang guru, sang murid mulai Wadduha sampai habis, disambung pulang Alam Nasrah sampai habis sekali hinak. Logika, harat murid kada, panjang murid kada napas. Tapi murid yang beretika dan beradab akan tetap menganggap gurunya lebih hebat dari dirinya. Itu nang akhlak. Itu nang harat. Nah, kita bisa ngambil ilmu dari Quran langsung. Kita bisa ngambil ilmu dari hadis langsung. Tapi sungguh rasanya kurang beradab kita, kurang beretika kita, kalau kita kada menghargai ulama-ulama yang telah dipilih oleh Allah. Toh pahamannya, seandainya kita pintar jua, sama aja dengan mereka. Toh hasil ilmunya sama aja dengan mereka. Apalagi ilmu yang kita miliki ini jauh kadada peparakannya lawan mereka. Maka Ahlus Sunnah wal Jamaah mereka membuka kitab. Bukan tidak berpegang dengan Quran dan hadis, bukan. Tapi inilah etika, inilah adab, inilah akhlak. Kenapa jadi membuka kitab? Karena punya akhlak, punya adab. Apa adab mereka? Tawadhu, barandah hati. Ta'alim urang bahari pada wayah ini. Yang jelas, kenapa buka kitab itu tadi. Nang kedua, lebih-lebih di zaman sekarang ini, fakta, yang belajar nahu kada tuntung, yang belajar sorof sasoropan, yang belajar balaghah sambil bebalak, bedum dah. Yang belajar mantik kada tuntung. Usul hadis, usul tafsir kada tuntung. Ilmu alat untuk memaham kalimat sehurup, sekalimat, seayat Quran kada lengkap. Kita zaman sekarang, kita akui itu, jujur. Nahu kada tuntung belajar, sorof kada tuntung belajar, balaghah kada tuntung belajar, mantik kada tuntung belajar. Hah? Usul hadis kada tuntung, usul tafsir kada tuntung, walaupun sekolah di pesantren. Aku sudah mencek, naik ke kelas 2, tertinggal kelas 1. Kelas 1 Kitabut Taharah, naik ke kelas 2 Kitabut Taharah pulang. Ini buhan pesantren nih. Naik ke kelas 3, kitabnya lain pulang. Nang semalam tu pang kada tamat lagi. Di mana kaandaknya, kada ingat jua maandak. Buka pulang kitab hanyar, Kitabut Taharah pulang. Kenapa? Karena sistem kelas. Fakta, kenyataan. Terus, kalau yang begini-begini, nang maalang-alang begini, langsung terjun ke Quran yang umpama laut, langsung terjun ke hadis yang umpama laut, bekunyung di sana untuk menikmati laut, pahinakan balum panjang, bakunyung kada tapilih ai. Hah? Gelombang kada bisa malapasakan. Insya Allah, kalau tetap mangarasi bekunyung di tengah laut, hidup aja tu salamat sudah. Mun mati, insya Allah pasti. Mbah bekunyung kada tapi bisa. Gelombang kada kawa malapasakan. Kekuatan bekunyung pulang kadada kawa, paling bah sudah nang 5-6 meter. Maka di tangah nih, nang hiu di higa, nah. Lihat tulisan yang diakui pujian dari orang-orang kepada ulama bahari, al-alim, al-fadil, al-bahru. Ilmu mereka laut. Mantiknya sempurna, nahunya sempurna, balaghahnya sempurna. Wajar haja mereka. Hah? Wajar banget mereka langsung membuka Quran dan hadis. Itu pun mereka tidak lakukan itu, tetap menghargai guru mereka. Ini akhlak, ini adab. Kayapa hebatnya Ibnu Hajar Al-Haitami, kada gagampangan. Luas dalam ilmunya, masih memegang pendapatnya Imam Asy-Syafi'i. Padahal seandainya beliau langsung buka Quran, buka hadis, mampu. Tapi itulah akhlak. Kayapa hebatnya Syekh Ramli, kayapa hebatnya Imam Nawawi, kayapa hebatnya Imam Rafi'i. Semua yang besar-besar, jagau-jagau, sudah mampu berenang di tengah laut dengan kemampuan mereka, tetap mereka menghargai akan ulama. Kenapa? Karena mereka tawadhu. Nah, jadi tauhidnya ahlus sunnah, fikihnya ahlus sunnah. Hah? Apa lagi? Tasawufnya ahlus sunnah. Jadi amun ada urang misalnya lah bejalan di atas banyu, jangan tatipu. Wali, wali, wali. Wali, wali, wali. Kenapa jar nang kawan wali bisa bejalan di atas banyu? Tadahulu kelotok pintar ai. Kelotok tu bisa bejalan di atas banyu jua, padahal kada suah sembahyang. Ada lah ikam suah mendangar kelotok sembahyang? Dada. Nah, sini nyawa aja. Sini nyawa. Apa? Itu tu wali, wali, wali. Lakasi kita bekerubutan. Lakasi, lakasi ambil berkat. Bah, kenapa jadi nyawa madahkan itu wali? Bisa tarabang. Nyus, nyus. Jadi jar nang kawan, wali napa nitu kuyang. Dari sini nah, dalam hitungan detik sampai ke Mekah. Wali lah, belum tentu. Ikam jangan tatipu nang kakaya itu. Kada usah wali, SMS ikam tu ja dalam detik ja sampai ke Mekah. Kada usah wali. Apa sayang? Cus ke Turki sana, ayo. Huruf nang ikam tulis dalam hitungan detik ke Turki. Bayangakan ikam. Pikirakan pakai utak. Pecah otak ikam. Bujuran. Ya kada? Jadi kada di situ ukuran wali, lain. Lain. Mbah, huruf A tu kirim ikam. Ting, sampai ke Mekah. Hitungannya berapa? Detik aja. Nang di Mekah pulang mengirim B, ting, sampai pulang ke Banjar. Ayo. Kuasa kada Allah? Apalagi misalnya ketua masjid raya, ting, ke Mekah, ting, sangkut. Wali lah, hadang dulu. Kada itu ukurannya, kada. Lain, lain. Lain. Ukurannya bujurkah urang ni, salahkah? Itu ja ukurannya. Amun bujur, biar kada bisi kelebihan, itu nang diikut. Biar bisi kelebihan, mun luput. Luput. Bebulang, begamis, wali lah. Kada di situ andaknya wali, kada. Bebulang, begamis, urang gila. Tasbih no kaya kedondong. Bejalan gin betunduk aja nih. Wali lah, kada. Ini cari nang hilang. Kada di situ ukuran urang tu harat, kada. Bejalan betunduk, itu aja nah. Bagusnya sidin tu. Wali saku. Kada jadi ukuran, betunduk. Sidin dasar panyakit. Berangkat lagi rawa dasar bulu sidin. Hah? Kada di situ. Mbah, ukuran urang itu harat atau kada di mana? Bujur kada? Bujur kada? Nah, nang bujur itu nang kaya apa? Nang salah itu nang kaya apa? Nah, itu nang dikaji. Dan itu kemudian nang dituruti. Karena di akhir zaman ini godaan itu banyak, tipuan itu banyak. Nah, hati-hati, hati-hati banar. Bah, ikam kada usah urusan akhirat, urusan dunia aja banyak nang manipu. Oh, waktu bedatang jas, baju putih, mbah tu napa lagi, selawar, mobil Mercy, ada gagampangan, bedatang. Jadi jar nang abah bebiniannya, tarima aja nak ai. Urang sugih, tarima. Sakali kawin, katahuan aslinya. Tukang beca. Kenapa tuh semalam bedatang pina kaya urang sugih, menyewa motor Mercy tu pang, GoCar, Grab. Wih, ini betelpon nah, Mercy, nyeng datang. Ah, bungul ja biniannya. Nda kira urang sugih. Nah, gampang. Pina menyugih. Bila minta antarakan di muka rumah nang mewah. Dikira itu rumahnya, kayaknya di belakang. Asa nahap pang sudah sugih banar itu jar. Satu, itu aja tertipu sudah. Dan orang sudah salah dan tertipu maartii sugih. Udah, nang ngaran sugih tu jar banyak duit, luput. Nang ngaran sugih tu banyak harta, luput. Nang ngaran sugih, nang bujur, nang marasa cukup. Tu nang sugih. Siapa aja, bila kawa marasa cukup, tuh nang sugih asli. Bisi duit 25.000 aja tapi rasa cukup, tu nang sugih. Bisi duit 70 triliun tapi rasa kurang, berarti napa? Miskin. Nah, kenapa bubuhan kita kadang-kadang tergoda, nah, handak kaya itu, ya. Mudahan ya Allah, lewat motor urang Mercy, nang manyupir nih harat. Ya Allah, mudahan anak ulun sugih kaya itu. Jadi jar nang kawan, behutang sidin tuh, jar. Ah, kada jadi Tuhan ai, jar. Asal tadi berdoa, mudahan anak ulun kaya itu, nah. Sakalinya jar nang kawan, inya sugih behutang, kada jadi Tuhan ai, jar. Han, penampilan wahini gampang. Bah, muha kada kawa jadi operasi, hidung kawa dioperasi. Bah, gampang. Nitu kawa di. Asal halus saja kaya lombok perawit. Kawa digawi. Jadi kaya napa? Tarung. Gampang. Wayah ini serba canggih. Sudah pacah bujang, kawa ja dioperasi, bujang pulang. Gampang. Tatipu. Nah, dunia tuh, ini dunia nih. Apalagi akhirat. Apalagi zaman canggih wahini. Hah? TV, YouTube, Google, apa-apa lagi, macam-macam, ya. Bah melihat urang pina bebulang begamis, tasbih kaya kedondong, wali. Suruh jadi imam. Sujud hilang. Nah. Jangan, jangan, jangan tertipu, jangan. Jangan tertipu. Kita harus iri dengan orang yang merasa cukup. Kita kada perlu minta doa lawan, "Ya Allah, mudahan ulun nang kaya itu." Kada usah. Banyak urang sugih wahini nang sakit hati. Nang pina banyak duit tu sakit hati. Kita takuni ikam, aku ni kada baduit. Nang takuni nang bubuhan beduit, usahanya gonol, takuni ja. Mereka datang ke tuan guru. Coba pikirakan ikam dalam-dalam. Bingung tuan guru. Nang banyak duit nih datang ke tuan guru minta supaya didoakan tenang dan bahagia. Jadi ja tuan guru asa tepaling. Amun perasa unda ja tuan guru, nyawa ni nang tenyaman, unda ngini nang tesakit. Kada guru ai, kami ternyata kada kawa membuang virus rasa kurang di dalam hati kami. Kada kawa membuang lagi, gasa kurang, gasa kurang. Terus, ya doakan guru ai, ulun ni nah supaya rasa cukup, kaya apa caranya? Nyawa jua nang iyanya. Maksud ulun, guru ai, doakan. Unda mendoakan, nyawa menjajak rem. Nyawa suruh unda menjuhung mobil, nyawa jajak rem. Tebehera unda kada kajalan jua mobil. Tebehera unda kada jalan jua mobil. Angkat rem dari batis nyawa, jadi unda menjuhung tu jalan. Kaya apa caranya, guru? Supaya jangan merasa kurang hidup ni nah. Nyawa jangan umpat pertandingan aja. Maksud pian ulun ni bemainan kah? Ulun kada suah main duit? Kada, mau penyinggungannya pang. Maksud unda nyawa jangan umpat bemain, umpat betanding, nyawa jangan merasa harus menang dari urang lain. Nyawa jangan harus merasa lebih kaya dari urang lain. Terus, kada usah umpat. Kada usah. Gara-gara nyawa merasa harus sugih pada urang lain, tentulah rasa kurang tarus ai nyawa. Nyawa asalnya menang, batu ada melihat urang tesugih pulang pada nyawa, bejalan pulang, beusaha pulang, cangkal pulang. Kenapa jadi cangkal lawan beusaha? Karena merasa kurang, kalah dari urang lain, gawi pulang, menang pulang, temewah sudah pada urang lain, sekalinya ada lagi nang harat pada sorang, cari pulang, usaha, cangkal pulang, rasa kurang ai tarus. Nah, guru, supaya ulun jangan umpat lagi betanding, kaya apa? Nyawa cengangi urang nang di bawah. Maksud pian, ulun ni perandahnya sudah. Mencengangi nang di bawah, siapa nang di bawah ulun? Ulun ni ini parandahnya. Maksudnya, lihati nang lebih kurang dari nyawa. Siapa, guru? Mabungulnya manusia. Nang lebih kurang. Supaya nyawa jujur beucap. Supaya nyawa ni nah jujur beucap. Untungnya ai unda. Tu pang lihati urang, lihati. Jujur beucap, untungnya unda. Nang muha-muha kada bungas supaya syukur, rasa menang, kada merasa kalah. Elangi kebun binatang. Bujuran. Lihati buhaya. Dikacamatai kada bungas. Disesengoti makin locok. Buhaya besesengot, bayangakan ikam. Dicawati makin buhaya becawat. Ke sebelah sini pulang. Hah, burung unta. Gulu panjang, batis panjang, patuk panjang. Itihi sorang babulik dari kebun binatang nih becaramin, asa tabungas sorang pang. Ya lah. Untung, alhamdulillah, unda kada dijadiakan binatang. Nah. Nang pina siang, malam, pagi, sore, nang pina satutumat pinggang sakit, satutumat napa kapala sakit, handak sedih, handak sakit hati, handak hamuk. Elangi rumah sakit. Lihati ruang anu ICU. Lihati, jinguki. Nah. Bamalihat bubuhan di ICU tu. ICU jua lah. Ikam ni manawakan lawan aku. Hah? ICU. Coba lihati. Ada pulang di ruangan sebelah, belilit perban, kaya mumi, batis taka atas, tangan taka atas, bakas tabrakan, diranjah setum. Kita lihati, matanya aja lagi nang kelihatan. Batisnya ke atas, tangannya ke atas. Jujur kita berkata, "Alhamdulillah, ya Allah. Pinggang sakit, kepala sakit, kada papa." Tuh. Tuh. Dilihati, Masya Allah. Sakali dilihat, Allahu Akbar. Kawan bahari. Lalu mau bersyukur, tu urang sugih. Jadi salah besar maanggap nang banyak duit tu sugih. Bujuran. Cuma kita sudah terbiasa bila banyak duit tu napa? Sugih. Itu dunia. Banyak sudah nang menipu jadi urang sugih. Oh, nang banyak harta, ini penipuan aja. Nang pina bedasi, apalagi kasih duitan jua. Duit tu tapi ada. Koyo banar penampilan, ih aja. Apalagi agama wayah ini, nah, bulang kawa diputar. Ulah tilam gin kawa diulahakannya. Gamis kawa dipakai. Bah, gampang. Kada harus tertipu. Kita cari dan kita periksa, bujurkah kada. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala terus dan terus membantu, menolong, menjayaakan akan kebenaran. Mudah-mudahan. وقد أفسدت هذه الكشوفات والإخبار بالمغيبات التي تشبه كرامة الصالحين. أفسدت fi'il madi, هذه الكشوفات fa'ilnya, maf'ulnya أحوال الناس في زماننا. Dan sungguh telah merusak orang-orang yang kasyaf dan orang-orang yang bisa mengkhabarkan yang gaib-gaib yang mirip banar lawan karomatnya orang soleh. Padahal itu bukan karomat. Padahal itu istidraj. Merusak itu أحوال الناس في زماننا هذا. Akan hatinya manusia. Lalu inya mengira nini wali, padahal kada. Ya, mudah-mudahan kita kembali semua kepada ulama. أكرموا العلماء فإنهم عند الله كرماء. Muliakan ulama karena mereka mulia dalam pandangan Allah. Orang alim akan menghargai ulama. Sehebat apapun mereka, tetap mereka hormat dan tawadhu dengan guru-guru besar mereka. Mereka punya etika, mereka punya akhlak, mereka punya adab. Sehebat apapun mereka. Saya'ti zamanun ala ummati yafirruna minal ulama. Akan datang masanya atas umatku, mereka kada menghargai lagi lawan ulama. Karena mungkin merasa pintar, karena mungkin merasa mampu untuk langsung kepada Quran dan hadis. Fayabtalihimullah bitsalasi baliyat. Orang yang kada menghargai lagi lawan kitab-kitab yang mu'tamad dan mu'tabar, kada mau lagi membaca dan memfatwakan kitab-kitab yang mu'tamad dan mu'tabar, kada lagi menghargai ulama, Allah balakan orang-orang itu bitsalasi baliyat, dengan bala yang gonol tiga macam. Yarfa'ullahul barakata min kasbihim. Usaha mereka kada lagi nyaman, kada lagi merasa senang dan tenang. Semakin mereka sugih, semakin mereka merasa resah. Bayar ini, bayar itu, kewajiban ini, kewajiban itu. Keberkahan dalam kesugihan kadada lagi. Bahkan semakin sugih, semakin menderita. Araian orang miskin, tetawanya nyaring pada orang sugih. Kenapa? Karena kadada nang dibayari. Keberkahan usaha kadada lagi. Kenyamanan dan kesugihan itu kada lagi membawa ketenangan. Kenapa? Karena mereka katulahan lawan ulama. Dua, yusallatullah alaihim sultanan zalima. Para pejabat-pejabat telah mementingkan kepentingan pribadi mereka. Jolim. Mereka memperkaya diri mereka. Mereka hendak menyugihakan diri mereka haja. Kenapa jadi sampai kaya itu satu kampung? Karena katulahan. Terakhir, ketulahan yang paling besar, kalau usaha kada lagi, biar sugih tapi kada tenang, kada apa-apa. Para pejabat mungkin mementingkan kesugihan dirinya sendiri hingga rakyat tak pernah merasakan yang namanya sugih dalam artian nyaman, banyak harta, kada apa-apa. Nang terakhir nini, yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Matinya orang yang seperti itu, mati kada beriman. Na'udzubillah min dzalik. Muliakan ulama, baca kitab-kitab mereka. Ini jalur benar. Bujuran dan logika. Kita ni bungul, apalagi zaman wayah ini. Allah. Gara-gara kadada lagi membaca kitab kuning bisa, kadada lagi nang membuka kitab kuning. Gara-gara terus kadada kitab kuning, lahirlah karangan Melayu. Ya, tulisan. Nah, Melayu. Bermula segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gara-gara orang sekarang kada lagi mengaji ilmu membaca Melayu, hilang itu, timbul Latin. Semakin merosot. Akhirnya jadi hatib, mantalab ilim wajad wajad. Hatib mantalab ilim wajad wajad. Nah, jadi ulun bepesan, mudah-mudahan diri ulun, diri pian-pian berataan, bini dan anak-anak pian seberataan, mudah-mudahan kita kada keluar dari Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mati dan hidup kita memegang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apa itu Ahlus Sunnah wal Jamaah? Yuhibbunal ulama. Cirinya Ahlus Sunnah menghargai ilmu urang bahari. Kada kawa malapas ilmu urang bahari itu, kada kawa. Tadahulu urang bahari, nah, jauh banar. Kada apa-apanya. Kada. Urang bahari tu nah lah, Riyadus Shalihin tu hafal, Bukhari hafal, Muslim hafal. Wayahini pang, Bukhari hafal lain itu pang, Bukhari. Muslim apa lain? Muslim. Sampai mereka bergelar muhadditsin. Wayah ini, ha, coba. Kitab Bukhari dikaji maalang-alang, kitab Muslim mengaji maalang-alang, kitab Riyadhus Shalihin mengaji maalang-alang. Dapat hadis sabuting lalu dipatuaakan, parasanya bujur, kadang-kadang bapalampangan. Nah, guru tu jar mahantam tu jar. Kada. Aku ni nyampaiakan nang bujur ja. Tu nah kitab Datu Kelampayan ni, nah ni Sabilal Muhtadin ni. Coba ibukaikan cara sembahyang Datu Kelampayan tu nah. Kenapa jar cara sembahyang Datu Kelampayan? Jaka cara sembahyang Rasulullah pang jar. Muha. Kan kaya menyangit aku jadinya. Apakah Datu Kelampayan itu kada kaya Rasulullah? Kada mungkin. Pasti Datu Kelampayan tu sembahyangnya kaya Rasulullah. Guru sidin, Syekh Sulaiman Kurdi, ha, sembahyangnya kaya Rasulullah. Guru sidin lagi kaya Rasulullah. Lalu kita handak kaya Rasulullah, lalu cara Rasulullah aja langsung buka hadis-hadis Nabi agar supaya kita sama sembahyang lawan Rasulullah. Nang kaya apa? Terus apakah Datu Kelampayan sembahyangnya kada kaya Rasulullah? Hah? Lalu dikarang sidin rukun sembahyang 13, amun sembahyang tu wajib. Bujur jua. Amun sembahyang tu sunat, berdiri betul tu kada wajib. Bujur kalo? Amun sembahyang sunat boleh beduduk. Kawa kah kada kah sembahyang tarawih nih, imamnya berdiri, inya beduduk aja nah, koyo banar lah. Jadi jinya lawasi ja mamai. Unda beduduk jua, tapi pahalanya bila kawa berdiri tapi beduduk separo ngintu. Namun dasar kada kawa pang berdiri harus beduduk jua, 100 pahalanya. Nah, semenyaan dibuka kitab nang ini, buka kitab Tuhfah, buka kitab Nihayah, sama aja. Kada belain. Nah, apakah mereka kada kaya Rasulullah? Kada mungkin. Kita pakai logika aja nah. Allahu Akbar. Semenyaan Allahu Akbar. Kada mintu ta? Allah. Kada, kada. Kada ada. Ya, takbir. Hah? Mun ini ada nang takbir, ya kalo, misalnya nah, nah. Unyil, unyil. Itu banar lagi, unyil lagi nang sembahyang. Mun manusia nang kaya kita ni sawat kaya itu, sama unyil ngarannya lawan cuplis. Nah, ujar Datu Kelampayan, sunat batis tu sakilan jaraknya, sakilan, kilan normal, jangan mengiau raksasa. Batisnya pulang mahadap kiblat, Nah, jangan mintuh. Apalagi nang makruh sembahyang kaya itik guring, batis baangkat sebelah nah. Nang nyata bungulnya. Ni mun sembahyang ni lawas ikam nah. Memudarati diri bujur. Ya Allah, jaraknya sakilan, dikira-kira aja kada usah mabilan aku diri no. Kilan normal. Nah, kaitu di kitab-kitab ulama nang mamadah kada mungkin sidin ni kada kaya Rasulullah. Kambing gin tambus nih. Hah? Nah, itu aturan, hargailah ulama. Itu cirinya ahlus sunnah wal, siapa ulama? Urang bahari. Urang bahari, urang bahari tu, urang bahari tadi pang. Ih, kaya kada tahu urang bahari. Alhamdulillah kita. Kemudian nang halus kitab fikih nih. Jakanya anu tu tahalus sedikit. Parukunan. Kan? Ya. Kada habis pikir jua aku. Nang macam-macam timbulan wahini, maka kada cucuk-cucuk lawan kitab. Bingung jua aku. Jadi aku ni berdoa aja lagi sudah lawan kaini nah. Mun ada jua nang menyambati aku, mempelampangi aku, ya sudah-sudah ai. Lana a'maluna walakum a'malukum. Nah, ini masalah kaya bebolang, begamis, wali kada atau bujur kada, kada di situ pintar ai. Nang hapal nih dalil mendalil Quran hadis itulah bujur, belum tantu. Nang tantu bujur tu lihati dulu. Allah. Wahini jar bulih nikah asal hakun sama hakun. Ngarannya nikah batin. Sian pengulu kada tepakai lagi. Tanda tangan saksi kada tepakai lagi. Wih, ini. Waltahan nasu, dan jadi lalai, salah jadinya manusia. Biha, dengan sebab nang perkara menyalahi adat tadi, kasyaf, bahabar nang gaib-gaib. Akhirnya mereka kada lagi manuruti dengan an kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kada sesuai lagi lawan Al-Quran, kada sesuai lagi lawan hadis. Ingat, kemuliaan yang hakiki bukan dengan karamat. Kemuliaan yang hakiki bila duduk di bujur. Dan bila terus duduk di bujur, itulah istiqamah. Dan bila sudah istiqamah, khairun min alfi karamah. Itu lebih afdal, lebih hebat dari walaupun 1000 karamat. Asal duduk di bujur aja. Nah, sembahyang bujur, wudu bujur, tuh kemuliaan. Bisa berjalan kah di atas banyu, kada kah, kada apa lagi. Bisa tarabang kah, kada kah, kada apa lagi. Sugih kah, miskin kah, kada apa lagi. Kenapa? Karena Tuhan sudah memberi nang harat. Apa itu nang harat? Bujur. Bujur. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala selamatkan kita, keluarga dan sahabat. Dan kada lagi wan nadhari fi a'malis salihin al mutaqaddimin, kada mau lagi membuka, mempelajari amalan-amalan orang soleh yang bahari-bahari, kada mau lagi. Istighalan bihadhil khurafat, karena mereka telah sibuk dengan ilmu-ilmu yang maada-ada, yang kada berdasarkan kebenaran. Tatinggalakan ulama, tatinggalakan kitab, tatinggalakan pegangan agama. Kanapa? Karena taumpati nang luput. Kanapa jadi sawat taumpati nang luput? Karena inya bisi kelebihan. Nah, ini nih nang menggoda kita nih. Maka kita hanyar datang nih. Assalamualaikum, kita, waalaikumsalam. Balum lagi kita pander, nyawa pasti nang minta duit sidin. Hah? Kenapa sidin ni tahu? Itu kada kelebihan. Biarpun sidin tu melihat, itu kada kelebihan. Wahini pulang makin nyata itu bukan kelebihan. Bah, CCTV itu kurang napa? Kasap tu kalah sudah lawan apa wahini, WA. Apa lagi? LINE. Apa lagi? Video call. Halo, oi, oi. Apa sekalinya kasap? Kawan ne umrah, inya di Banjar no. Oi, oi. Eh, tampaiakan kubah Madinah, eh. Jangan. Langsung siaran. Nah, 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 jar. Nah, nah, nah. Muhanya walindung, muhanya walindung, jar. Urang di Banjar kawa melihat kubah Madinah. Kada kelebihan lagi nitu, kada. Handak kasap gampang, nukar HP ja. HP-nya nang ba aplikasi nih. Mun HP nang layar jiun, orang layar sentuh, inya layar jiun. Kenapa kada bergerak ampun dan jar? Soalnya layar jiun, ada orang mah terus, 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 terus. Halo, hei, berak nyawa jar. Kasap, kasap. Kada usah bangalih-ngalih, kasap kalau bahaluat kada lagi. Wayah ini manukar HP kasap. Yalah, handak mengirim orang, gampang. Tulis ngaran Usman, SMS-akan ke Usman. Usman melacung ke Usman. Gampang. Nukar HP. Ah, ikam nang ngingitu kada kelebihan. Kada. Wayah ini pulang saking canggihnya alat, no, kawa dilihati, no, kakanak nih. Oh, ini bayinya laki-laki. Oh. Kada kasap lagi, sudah ada alatnya, sudah meitihi. Nah, oh, ini bebinian, oh, ini kembar. Ah, tahu dah nang hamil. Oh, ini kembar 10. Oh, takajut nang bininya. Kenapa sawat kembar 10? Kada tahu jua aja dokter, nah melihat nah. Kembar 10 nah, kepalanya 10 buting. Mana tahu bahari kada tahunya wahini, ah, kada perlu kasap, bah datang ke napa ngarannya tuh? Apa nang apa? Nah, USG ngarannya, USG. Sudah. Lalakian. Binian. Eh, kenapa dua bungulnya nih, jar? Oh, wadam, jar. Nah. Balum lahir, kasap sudah. Ah, itu bubuhan perakiraan cuaca itu apa? Cukup jadi bukti, isuk hujan nih. Isuk lawan petir-petirnya nih. Nah, isuk lawan mendung-mendungnya, kena terjadi gempa nih. Ya, padahal menghitung dah kada tapi sembahyang jua. Itu kada kelebihan. Kada. Jangan tertipu, kita ni bila nang kaya itu harat, nang harat tu pintar ai dalam godaan dan rayuan, dalam tipuan dan kepalsuan, kita kawa duduk di kebenaran. Nah, sekitar kita tipuan, sekitar kita kepalsuan, sekitar kita nang macam-macam ai, nang pina mawali lain wali, pina alim lain alim. Nah, pina bungul dasar bungul. Higa-miga kawa kita duduk di bujur, itu dasar ihdinas siratal mustaqim. Kawa kada tergoda kiri dan kanan, muka belakang, kada. Kawa duduk di bujur, tu nang harat, biar kada bisa tarabang. Bah, tarabang wahini ikam gampang aja batelepon, nah, halo, ada kah tiket? Selesai ya. Mana? Jakarta. Bila? Isuk. Eh, kawa ai. Bah, sudah check in, naik ke pesawat, guring ja. Nah, tarabang ngarannya. Bah, nitu haja. Kada ngalih jua. Kalau handak bahinak dalam banyu, gampang. Kiau kapal selam. Melihat. Oh. Wah, gampang wahini, ya Allah. Bahari mungkin itu kelebihan. Kada, ini dah. Nah, anum-anuman ni noh. Kalau handak kasap ai, adakah guru amalan supaya kasap? Sagan nang apanya garang jadi handak kasap nih, supaya balilihat. Kalau pina kada tahan, orang mangocok aja gawian. Nah, kasap. Nah, jangan ke kanan sini orang bula anak, jangan ke situ orang bula anak, ke atas orang bula anak, ke bawah orang bula anak, pada anak. Oh. Kada tahan lagi nih, apa? Kiri kanan orang bula anak, alam semesta. Akhirnya, fala taghtar ayyuhal akhus salih, jangan kaulah tertipu, wahai saudaraku yang saleh, bihadzihil khawariq, dengan sebatas sesuatu yang menyalahi adat. Wala takhlud ila arbabiha, janganlah engkau berlama-lama bersahabat dengan orang-orang yang tadi, istidraj tadi. Fa inna hadzihil khawariqa, karena perkara yang menyalahi adat sekalipun, qad tasduru an qaumin khubatha, bisa jadi timbul dari sekelompok orang yang kada bujur, nang jahat. Yakhda'una bihan nasa, kadang-kadang mereka sengaja membunguli dan menipu akan manusia dengan kelebihannya tadi. Wa liqillati ilmi haula'il awam al-masakin yahsabuna hadhihi dhalalati karamatin. Karena urang awam ini kada luas ilmu dan pengetahuannya, lantaran orang tadi beisi kelebihan seperti itu, mereka mengira bahkan meyakini nang sasat-sasat itu akhirnya dianggapnya punya karamat. Na'udzubillah min dzalik. Bukanlah karamat yang kita cari, tapi kebenaran yang kita cari. Bukan karamat itu kelebihan, tapi kebenaran itulah kelebihan. Dan dari duduk di kebenaran itulah istiqamah. Dan istiqamah lebih hebat dari 1000 karamat. Mudahan Allah beri petunjuk. Dan sudah sering kita menyampaikan sujud terakhir bagus dibaca ihdinas siratal mustaqim tujuh kali. Sujud pahabisan. Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Minta lawan Tuhan nang bujur. Minta lawan Tuhan tu jalan nang bujur. Jalan siapa? Siratal ladzina an'amta minan nabiyyin was siddiqin was syuhada was salihin. Jalan yang menghargai urang bahari. Jalannya para nabi, jalannya para wali, jalannya orang saleh, yaitu menghargai akan urang bahari. Ke sini aja dulu, insyaallah disambung lagi kena Jumahat akan datang. Wallahu a'lam bissawab.